Atma Namaste to all the sadhaks. Sri Mahaganadhipataye Namah. Namo Mahadbhyo, Gurubhyo, Rishibhyo. By bowing down to the Divine Mother Varahi, to the cosmic parents and the holy Siddha masters, let's get into today's audio depicting the step-by-step procedure of Sri Varahi Panchopachara Puja. This is a Nitya Puja, which means it can be performed every day, or it can be performed on Fridays or on the days on which Panchami Tithi falls, or on your birthday, or first of every month, or first of every day. Items required for the puja: a photo or idol of Divine Ma Varahi, jaggery water, akshat, kapoor for aarti, 2 glasses of water, 3 lamps or candles, vinjamara, sambrani or loban. First, light your lamps and apply some kumkum to the lamps. Close your eyes. Inhale deep, exhale long. Let's invoke Lord Ganesha. Keep Namaskar Mudra. Om Shuklam Baradharam Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyayet Sarva Vignopashantaye Agajanana Padmarkam Gajanana Maharnisham Anekadantam Bhaktanam Ekadantam Upasmahe. Think of your Guru. Visualize bowing down to your Guru. Narayana Samarambham Vyasashankara Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. Saraswati Prarthana. Namaste Sharade Devi Kashi Puravasini Tvamaham Prarthaye Devi Vidya Dhanancha Dehime. Now apply some kumkum to the lamps. Om Shubham Kurutvam Kalyani Arogyam Dhana Sampada Shatru Buddhi Vinashaya Deepar Jyoti Namostute. Bow down to both the lamps. Let's do the Achamanam. Take a spoonful of water. Put it on your right palm. Males should chant Om Keshavaya Swaha and females should chant Om Keshavaya Namaha and drink the water. Again, another spoonful of water with your left hand into your right palm. Females should chant Om Narayanaya Namaha and males should chant Om Narayanaya Swaha and drink the water. Another spoonful of water with your left hand into your right hand. Females should chant Om Madhavaya Namaha and males should chant Om Madhavaya Swaha and drink the water. Now pour another spoonful of water into your right hand to wash your right hand into a small cup or plate. Govindaya Namaha, Vishnave Namaha, Madhusudanaya Namaha, Trivikramaya Namaha, Vamanaya Namaha, Sridharaya Namaha, Hrishikeshaya Namaha, Padmanabhaya Namaha, Damodaraya Namaha, Sankarshanaya Namaha, Vasudevaya Namaha, Pradyumnaya Namaha, Aniruddhaya Namaha, Purushottamaya Namaha, Adhokshajaya Namaha, Narasimhaya Namaha, Achyutaya Namaha, Janardhanaya Namaha, Upendraya Namaha, Haraye Namaha, Sri Krishnaya Namaha. Think of your Ishta Devata or your favorite deity and bow down to them. Take some rice grains, smell it. Uttishtantu bhuta pishachaha yete bhumi bharakaha yetesham avirodhena brahma karma samarabhe. Throw these rice grains onto your left. This is called bhutochatana. This is aura cleansing method. Now let's do the pranayama.
Close your right nostril, inhale through your left nostril and hold. Purakam kumbhakam chaiva rechakam tadanantaram pranayamamidam proktam sarvadeva vashankaram. Now close your left nostril and exhale through your right nostril. Relax. Now let's do the sankalpa. Close your eyes. Namaskara mudra. मम उपात्त समस्त दुरितक्षय द्वारा श्री वाराही देवता प्रीत्यर्थम सर्वेषां गोत्रोद्भवानां जीवानां क्षेम स्थैर्य विजय अभय आयुरारोग्य ऐश्वर्य अभिवृद्ध्यर्थम धर्मार्थ काममोक्ष चतुर्विध पुरुषार्थ फलसिद्ध्यर्थम धनधान्य समृद्ध्यर्थम इष्टकाम्यार्थ सिद्ध्यर्थम think of your goal or the healing that you are seeking from the Divine Mother Varahi. Sakalaloka Kalyanartham Dhana Kanaka Vastuvahanadi Samruddhyartham Sarvato Mukhabhi Vrudyartham Mahakali Mahalakshmi Mahasaraswati Swarupa Varahi Devata Muddishya Yavat Shakti Pujam Karishye. Dip your ring finger of right hand into the glass of water and keep this glass of water aside. We are not going to use this glass of water in the further rituals in this puja. This water needs to be poured into the root of a plant or a tree. Varahi Stuti. नमोस्तु देवी वाराही जयैकारस्वरूपिणी जपित्वा भूमिरूपेण नमो भगवतः प्रिये जयक्रोडास्तु वाराही देवी त्वाञ्च नमाम्यहम् जय वाराही विश्वेशी मुख्यवाराही ते नमः मुख्यवाराही वन्दे त्वाम् अन्धे अन्धिनि ते नमः सर्वदुष्टप्रदुष्टानां वाक्स्तम्भनकरी नमः नमस्तंभिनि स्तंभे त्वां जृम्भे जृम्भिणि ते नमः रुन्धे रुन्धिनि वन्दे त्वां नमो देवी तु मोहिनी स्वभक्तानां हि सर्वेषां सर्वकामप्रदे नमः बाह्वोः स्तम्भकरी वन्दे चित्तस्तंभिनि ते नमः चक्षुस्तंभिनि त्वां मुख्यस्तंभिनि ते नमो नमः जगत्स्तंभिनि वन्दे त्वां जिह्वास्तम्भनकारिणी स्तम्भनं कुरु शत्रूणां कुरु मे शत्रुनाशनं शीघ्रं वश्यञ्च कुरुते योऽग्ने वाचात्मिके नमः ठचतुष्टयरूपे त्वां शरणं सर्वदा भजे हुमात्मिके फट्रूपेण जय आद्यानने शिवे देहि मे सकलान् कामान् वाराही जगदीश्वरी नमस्तुभ्यं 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 नमो नमः। अनुग्रहस्तुति। किं दुष्करं त्वयि मनोविषयङ्गतायां किं दुर्लभं त्वयि विधानुवदर्चितायां किं दुष्करं त्वयि सकृत्स्मृतिमागतायां किं दुर्जयं त्वयि कृतस्तु वादपुंसाम्। श्रीमात्रे नमः। The 7 names of the Divine Mother are Sri Dashabhujayai Namaha, Sri Ashtadashabhujayai Namaha, Sri Bija-preritayai Namaha, Sri Kiratavarahyai Namaha, Sri Dhumravarahyai Namaha, Sri Laghuvarahyai Namaha, Sri Simhavarahyai Namaha. Shri Matre Namaha. श्री वाराही कवचम अस्य श्री वाराही कवच मंत्रस्य त्रिलोचन ऋषिः अनुष्ठुप् छन्दः श्री आदिवाराही देवता ग्लौं बीजं स्वाहा शक्तिः ऐं कीलकं मम सर्वशत्रुनाशनार्थे जपे विनियोगः।
ध्यात्वेन्द्रनीलवर्णाभां चन्द्रसूर्याग्निलोचनां विधिविष्णुसुरेन्द्रादिं मातृभैरवसेवितां हारनूपुरकेयूरा वलयेरुपशोभितां ज्वलन्मणिगणप्रोक्तमुकुटोज्ज्वलशोभितां शस्त्राण्यस्त्राणि सर्वाणि स्वकार्यकरणानि च करैः समस्तैर्विविधैर्बिभ्रतीं मुसलं हलम् वाराही देवी कवचं भुक्तिमुक्तिफलप्रदं पठेत् त्रिसन्ध्यं रक्षार्थं घोरशत्रुनिकृन्तये वार्ताली मे शिरः पातु वाराही फालमुत्तमं नेत्रे वराहवदना पातु कर्णौ तथान्धिनी रुन्धिनी नासिका पातु मुखं पातु सुजम्भिनी पातु मे मोहिनी जिह्वां स्तम्भिनी कण्ठमादरात् स्कन्धौ तु पञ्चमी पातु भुजौ महिषवाहिनी सिंहारूढा करौ पातु कुक्षौ कृष्णमुखी सदा हलायुधं च वक्षश्च मध्यमे मुसली मम नाभिं तु शङ्खिनी पातु पृष्ठदेशे तु चक्रिणी खड्गिनी पातु कट्यान्तु मेढ्रयोः पातु खेटकी गुदञ्चक्रोडिनी पातु जघनं स्तम्भिनी तथा चण्डोच्चण्डा च ऊरू मे जानुनी शत्रुमर्दिनी जङ्घाद्वयोर्भद्रकाली चामुण्डा गुल्फयोद्वयोः पादौ तदङ्गुलीश्चैव पातु चोन्मत्तभैरवी सर्वाङ्गं सततं पातु कालसन्दीपनी मम वाराही कवचं दिव्य सर्वसिद्धिप्रदायकं सर्वशत्रुक्षयकरं सर्वकार्यकरं शुभम् श्री वाराही देव्यै नमो नमः श्री मात्रे नमः Arrange the Sambrani cup or dhoop stick to offer to the Divine Mother. Smudge the dhoop while I am chanting the mantra. Dashangam gugulopetam sugandhancha sumanoharam kapilagrutam samyuktam dopoyam pratigruhyatam. Sri Varahi Devyai Namaha Dhupam Agrapayami. Now take a lamp, a new lamp or a candle, and offer it to the Divine Mother. Sajyam Trivarti Samyuktam Vahnina Yojitam Priyam Gruhana Mangalam Deepam Trailokya Timirapaha. Sri Varahi Devyai Namaha Deepam Darshayami. Now offer the jaggery water or any food offering to the Divine Mother. Sharkara madhu samyuktam ajyadaihi adhapuritam gruhana devi naivedyam bhaktopadrava nashini. Sri Varahi Devyai Namaha Naivedyam samarpayami. Get ready with your aarti. Arrange your aarti. Neerajanam samanitam karpurena samanvitam tubhyam dasyamyaham devi gruhena haladharini santata shreerastu samasta mangalani bhavantu nitya shreerastu nitya mangalani bhavantu. Sri Varahi Devyai Namaha Karpura Neerajanam samarpayami. Take aarti. Take some akshat. Let's offer mantra pushpam to the Divine Mother. Close your eyes. पंचमी दंडनाथा च संकेता समयेश्वरी तथा समय संकेता वाराही पोत्रिणी शिवा वार्ताली च महासेनाप्याज्ञा चक्रेश्वरी तथा अरिग्नि भूमि रूपेण कुरु मे शत्रुनाशनम. श्री वाराही देव्यै नमः सुवर्ण दिव्य मंत्र पुष्पम समर्पयामि. Place the akshat at the Divine Mother. Now close your eyes. Bow down to the Divine Mother. Atma Pradakshina Namaskaran samarpayami. Offer Vinjamara Seva to the Divine Mother. Chhatra Chamara Geeta Nritya Andolika Ashvarohana Gajarohana Samasta Rajopacharan Manasa Samarpayami. Now close your eyes. Divine Mother, please forgive me if I did any mistake in today's puja, if there is any dearth in my compassion, love for you, or any dearth in my focus. Please forgive me. I am your child. Mantrahinam kriyahinam bhaktihinam maheshwari yat pujitam maya devi paripurnam tadastute. Anaya yadha shakti pujaya cha bhagavati sarvatmika Sri Varahi devata suprasannaha suprito varado bhavatu. Divine Mother Varahi,
I seek your divine blessings. I seek your divine protection. I seek your divine love and mercy. I seek your divine healing. I want you to be a guiding light in my life. Please protect me. Please take me in your lap and protect me. Protect this entire universe. Protect the country I am living in and protect the whole cosmos. Swasti prajapya paripalayantam nyayena margena mahim mahisha gobrahmanebhya shubhamastu nityam loka samasta sukhino bhavantu.